สวัสดีค่ะมาทำซับภาษาไทยนะคะก็อันนี้บอกว่าถ้าคุณเกิดระหว่างปี1933นะคะถึง1975อันนี้เขาพูดถึงที่อเมริกานะคะแต่ว่าคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกาแต่คนนี้เขาพูดแค่ในอเมริกานะคะคุณ you are worth more than you know ก็คือคุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิดเพราะว่าคุณคิดว่าคุณจนเพราะว่าคุณจนไม่มีเงินแต่นั่นก็คือเพราะว่าทางคนที่ควบคุมโลกเนี่ยเขาสร้างภาพมาให้เราคิดว่าเราเป็นคนจนไงคะแต่คนนี้เขาจะมาบอกข่าวดีนะคะทุกคนเนี่ยรวยนะคะทุกคนรวยมากthe next 5 minutes will blow your head ก็คือแบบว่าคุณจะต้องหัวระเบิดก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะเขาอธิบายแบบนี้ค่ะ In 1975, you were bonded for $630,000 and insured. คุณเดี๋ยวนะในระหว่างปี1933เนี่ยคุณได้รับธนบัตรมูลค่า$630,000นะคะคุณถ้าคนที่เกิดในช่วงปีเนี้ยก็คือสามีนุ้ยนะคะก็เกิดในช่วงปีนี้เขาจะมีค่าคือแบบว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ซื้อธนบัตรแล้วมีอะไรต่อนะคะเดี๋ยวไปดูกันประกันนะคะ If you were born after 1975, you were bonded for $1 million. ถ้าเกิดหลังจากนั้นคนที่เกิดหลังจากปี1975เนี่ยเขาซื้อธนบัตรไว้$1 ล้านนะคะคุณรวยตอนนี้คุณจะได้นะคะคือคนที่อยู่อเมริกานะแต่คิดว่าประเทศอื่นก็คงจะได้ด้วยนะคะ And insured for two. เดี๋ยวนะทำไมมันคือแบบว่าคนที่เกิดก่อนก็จะมีประกัน$1 ล้านถ้าคนเกิดหลังปี1975เนี่ยก็จะมีประกัน1 ล้าน2 ล้านนะคะ2 ล้านนะAssessed QV Trust is an individual. การประเมินอะไรนะเขาเรียกว่ามันมีการที่ว่าเขาทำไว้อะซึ่งคนไม่รู้เรื่องนะคะคนเข้าใจยากแต่คนนี้เขาก็จะอธิบายนะคะแต่หนูก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่ให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีประกันชีวิตไว้1 ล้านกับ2 ล้านนะคะ Trust underneath the umbrella of the Public Charitable Trust. So the Public Charitable Trust Act of 1880. มันเป็นการพระราชบัญญัติเพื่อการกุศลcreated the Public Charitable Trust. Assessed QV Trust. เรียกว่า QV Trust นะคะ created assessed QV Trust, each individual trust that you all have through your birth certificate and registration. ทุกคนมีใบเกิดคือใบเกิดนั่นน่ะก็คือเขาเอาใบเกิดเนี่ยไปซื้อธนบัตร On your birth certificate, there's a bank name. It's on bond paper. There's a CUSIP number, CUSIP number. What is a CUSIP number? It's an investment control number that's regulated by the Securities and Exchange Commission. Just going to use the figures from 75 to now because it's round numbers. We were bonded for $1 million. What does that mean? That means the bank went to the International Monetary Fund, and the bank, on behalf of the public, under your CUSIP number, borrowed from the International Monetary Fund $1 million in ones, fives, tens, 20s, 50s, hundreds, and they threw it out there into the general public.
They distributed that $1 million to the bank for every person who's born. คือคิดว่านะคะฝ่ายมืดเนี่ยเขาใช้ชื่อของเราไปยืมเงินนะคะแล้วก็มีประกันด้วยแล้วทีนี้พอถ้าเกิดสมมติว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วคือตอนนี้ถูกล้มแล้วไงทีนี้เงินอันนั้นก็ต้องมาเป็นของประชาชนเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ชื่อของเราไปหากินนะคะเขาเอาชื่อของเราไปหากิน That's what they do. On the credit side, $1 million worth of United States Treasury bonds are issued, and they're sold. They're hypothecated. They are bundled, and they are sold on the stock exchange. And if we wanted to, I could pull up a website if we had internet access, and I could put in one of your CUSUP numbers, and I could show you the companies that are buying and selling you today. You have more than one CUSUP number, by the way. As we increase in value, I'll just put it that way, as we get better in our life, the more we join the military or get more college degrees, we get more and more CUSUP numbers. You are the credit. You are the creditor. They're making you believe you're also the debtor, and you are. You're both. This is your vessel. This is you. Okay? This is your labor. This is your worth. I got 5 college degrees. Every time I got an advanced degree in college, I got a new CUSUP number. It's in the military, I got a new CUSUP number. All these CUSUP numbers are attached to my main birth number. Okay? This isn't a bad spot. Anyway, let's stop here. It's a balance sheet, right? It's balanced. It's got $1 million on one side, $1 million on the other. This gets invested. It keeps growing and growing and growing. And let's just say it grows to $100 million. And by the way, that figure is low. I'm giving them the benefit of the doubt. I've seen individuals worth $35 billion or more that didn't know they had a dime. ตอนนี้บางคนบอกว่ามีเงินสะสมนะคะ35 ล้านคือเริ่มแรกเนี่ยเขาบอนคือเขาแบบมีเริ่มแรกเนี่ยคนละ1แล้วก็2 ล้านเนาะแต่ว่ามันมีดอกออกผลไงทีนี้บางคนเขาบอกว่า35 ล้านเนี่ย ตะลึงแน่เลย Okay, it keeps growing and growing and growing. Our first 18 years of life, we're not spending anything. So nothing is going over here, our first 18 years. That's growing and growing and growing for 18 years, and it's being hypothecated and traded. They've done a good job of managing it. They really have. First 18 years, it's growing and growing and growing. You're not spending anything. You're not adding anything to the debit side. Then you go get a job, and you get married, and you go out and you buy a house. I'm just going to use numbers. The numbers themselves don't matter. It's the concept, okay? You buy a car or two. You buy some utilities or two over your lifetime, some medical bills, some food, whatever. They keep track of it all through your tax returns, your credit card, your bank statements. Banking is all tied into the IMF, the Federal Reserve. We've got a big buildings of bean counters called the Department of Fiscal Services, and those accountants just keep track of everything, everybody's life. And this all starts to add up on the debit side. And this just keeps growing and growing and growing on the investment side. At some point in time, you die, and it goes through probate. They take some of this, and let's just say over your lifetime you've spent, I'm going to round it off to $10 million. So they subtract $10 million out of your investment, and they pay off all this, and it becomes a zero balance. They even pay back the initial loan to the International Monetary Fund, plus interest. That was a loan from a foreign entity, by the way, to the Public Charitable Trust. And they pay it back. The balance is zero. Now this has, let's just say for this discussion, has $90 million left in it. What happens to it? The Sesta QV Trust lives on in perpetuity forever. Everyone who has ever died since 1933 is currently funding government. This money gets reinvested. They can't take this, but the balance must stay the same forever. But if it keeps earning,
They just sweep it off the top, and it funds government. It's called off-book funds. In the states, it's GSA, and in the federal government, it's CQV. And it continues to fund government. Why do you think they don't care if they spend $3 trillion on foreign entities? Because it's not their money. It came out of your trusts. It's not part of taxes.